Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа аиҳаб ҿыц даҭоуп. Аԥсуа ҵарауаа гәыԥҩык русура иалҵшәаны Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь аиуит. Аԥсуа қыҭақәа ҳкультуратә хәышҭаара еиқәдырхоит, нас ирҭагылазаашьоузеи урҭ иахьа? Алхратә комиссиа ахадаҿы жәлар реизарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭаҩра иацырҵоит. Февраль 14 рзы ашәҟәы иҭагалоуп 112-ҩык акандидатцәа. Урҭ рахьтә раԥхьатәи амш февраль 10 рзы ашәҟәы иҭагалан 34-ҩык акандидатцәа. Жәлар реизарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара аус хыркәшахоит алхрақәа 10 мш шрыгу март 2 рзы. Аполитикатә партиа «Амцахара» алахәылацәа гәыԥҩык аҳәамҭа ҟарҵеит апартиа ҳалҵуеит ҳәа. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы зегь реиҳа иуадаҩыз ашьаҿа ҟаҳҵеит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Иахьа ҳара ҳаиҿкаара ахы иақәиҭым ҳәа азыԥхьаӡаны, уи анҭыҵынтә иҳәаақәызҵо аибашьра ааигәара зынӡаскгьы иҟамыз иахьырхьыԥшу ҳазхәыцны, иара убас оппозициатә мчрақәа рыблок имҩаԥнаго аполитика ҳахьақәшаҳаҭым инамаданы, аринахыс апартиаҿы аҟазаара ҳзаԥсам ҳәа ҳаԥхьаӡоит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Аха абри аамҭазы ас еиԥш аҳәамҭа ҟазҵаз Аԥсны Аконституциа аҳәаақәа ирҭагӡаны мап ацәыркӡом ауаажәларра политикатә усура. Аҳәамҭа рнапы аҵарҩит Даур Кәарацхелиа, апартиа «Амцахара» Гагратәи аҟәша аиҳабы, апартиа ахеилак алахәыла. Иури Ԥаҭхәариа, «Амцахара» аполитикатә хеилак алахәыла. Витали Тарнаа, «Амцахара» апрезидиум алахәыла, апартиа аполитикатә хеилак алахәыла. Гари Саманба, «Амцахара» апрезидиум амаӡаныҟәгаҩ. Ҭемыр Бигәаа, «Амцахара» Гәылрыԥшьтәи аҟәша аиҳабы, апартиа аполитикатә хеилак алахәыла. Русҭам Ԥсардиа, «Амцахара» аполитикатә хеилак алахәыла. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» адиректор хадас дҟаҵоуп Алхас Вартагаа. Анаплакы уаанӡатәи аиҳабы Гәырам Гәыбаз аус ицызуаз иҭабуп ҳәа раҳәо, иазгәеиҭеит, иԥышәа ахархәара аҭаххозар, ацхыраара дшазыхиоу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аихамҩа аекономикатәи афинанстәи ҭагылазаашьа уаргәырӷьаратә ишыҟамгьы, акыр ихадоу аус нанагӡоит еиҳаракгьы аидара амҩангараҿы. Гәырам Гәыбаз анаплакы аиҳабыс дамеижьҭеи акыр ҵуан. Уажәы атәыла аиҳабыра ирыӡбеит азанааҭ дырра бзиа змоу аҿар анапхгараҭара аус радԥхьалара. Молодые, перспективные, чтоб руководили предприятиями. Это задача и правительства, и президента. Ленинградтәи аихамҩатә институт аушьҭымҭа Алхас Вартагава уаанӡа Аԥснытәи аихамҩа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ирҭаз агәрагара иҭабуп ахиҳәааит. Спасибо за оказанное доверие. Надеюсь на поддержку коллектива в первую очередь и на вашу поддержку. Я думаю, что все поставленные задачи перед нами будут по максимуму выполнены, и дай Бог, чтобы я оправдал все ваши доверия. Гәырам Гәыбаз аус ицызуаз иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит аихамҩа анапхгара ҿыц аԥышәа рымадара дшазыхиоу. Аиҳабыра реилазаара атранспорттә усбарҭа аиҳабы Раԥсҭан Габлиа иазгәеиҭеит, анаплак аусзуҩцәа рҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа шмаҷым. Урҭ рахьтә иаарласны иҟаҵатәқәоу ируакуп аԥхын ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи рымҩангара аиҿкаара. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҵарауаа гәыԥҩык русура иалҵшәаны Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь аиуит. Жәлар реизара адепутатцәа уи азыҳәан азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит февраль 10 рзы. Апроект макьана аус адулатәуп, уи харҭәаахоит ахәҭаҷқәа рыла. Ашәҟәы ианыло аҵиаақәеи уи адкылара хықәкыс иамази ртәы еилылкаауан Елана Лашәриа. Ари азакәан апроект еиқәдыршәеит аекологцәа. Уи ахәаԥшра жәлар реизарахь иаазышьҭызгьы дара роуп. Иазгәаҭатәуп адепутатцәа азакәан апроект актәи аԥхьараҿы адкылараз еицҿакны ишақәшаҳаҭхаз. Ари ашәҟәы аиқәыршәара ҵаҵӷәыс иаиуит Аԥсны изызҳауа аҵиаахқәа рбеиара. Дара рыбжьара иҟоуп ҳтәылаҿы ада уаҳа џьаргьы иуԥымло иуникалтәқәоугьы. Бзыԥтәи аҩхааҿ мацара ирызҳауеит 70-хк инарзынаԥшуа, Аԥсны ада даҽаџьара иуԥыхьамшәо. Нас ҳәара аҭахума ҳҭагылазаашьаҿ аԥсабара ахьчара иацхраауа ари аҩыза азакәан адкылара аҵакы рацәа шамоу? ишрымоу. Аԥсабара ахархәаразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа игәаанагарала, ашәҟәы ҟаԥшь аԥҵара даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҭахуп. Иаанагои ашәҟәы ҟаԥшь иабанӡаҭаху иахьа Аԥсны абри ашәҟәы ҟаԥшь аҭыжьра? Ашәҟәы ҟаԥшь хымԥаданы иаҭахуп, избанзар, Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, изызҳауа аҵиаақәа жәпакы рҟынтә иҟоуп хьысҳара змоу аҵиаақәа. Хьысҳара ҳәа сгәы иҭоу убри ауп, абарҭ дара рмаҷра иахҟьаны, насгьы абжеиҳараҩык дара ендемикқәоуп, урҭ ендемикқәа адунеиаҿ џьаргьы иззымҳауа Аԥсны мацароуп. Аԥсны мацарагьы абас 30 метра, нас 30 метра ацаҟьаҿы убраҵәҟьа еизҳауеит. Убри аҟынтә урҭ рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Ашәҟәы ҟаԥшь цхыраагӡа духоит аԥсабара ахьчаразы аекологцәа имҩаԥырго аусурақәа рҿы. Иара аҟны иарбазаауеит зҿыхреи, зкаҿареи, зыхҵәареи, зыҭиреи ҟамло аҵиаахқәа. Иара убасгьы уи аҟны иарбахоит зхыԥхьаӡара маҷу ҳәа иԥхьаӡо аԥстәқәагьы. Ашәҟәы аиқәыршәара анаҩсгьы хымԥадатәуп аинформациа инҭырҳәцааны аизгара, иара убасгьы аҵиаақәеи аԥстәқәеи рыхьӡқәа ииашаны ранҵара. Ҳадзырхалараны иҟоу ҳәа сара избахьоу акызаҵәык ауп, абарҭ аҵиаақәа рпатреҭқәа сахьа ԥшшәыла иҭыхны иҟаҵатәуп. Ма фотосахьа, ма напыла сахьа ҟаҵаны. Убри, избанзар, ашәҟәы ҟаԥшь анаҳҳәа, ахьӡ ауаҩы ианиҳәа инаркны, ахьӡ узырбо аҭеиҭыԥш ыҟазароуп, ус ами? Нас убри рыхьӡқәа анысҳәа, ҳара убыс еиҿаҳкаар ҳҭахуп Аԥсны ҟаԥшь, ашәҟәы ҟаԥшь аструктураҿы иалагалазар ҳҭахуп, иара ус иаԥнуп, аха ҳара амилаҭтә шәҟәы ҟаԥшь ауп уажәы иҟаҳҵо азы, аурыс хьӡи алатин хьӡи инаваргыланы иахьынӡауа аԥсуа хьӡы амазар, измоу ирымоуп, измамгьы нас џьара акы азхәыцтәуп. Аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ари ашәҟәы аиқәыршәара акраамҭа иаҿын. Акәамаҵама рацәа зцу аусура иадыԥхьалан аботаникеи аекологиеи ринститутқәа рхаҭарнакцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа, Очамчыратәи абнатә ԥышәаратә нхамҩа аусзуҩцәа. Гәыԥҩык аԥстәқәа рсиа шьақәдыргылон, егьырҭ аҵиаақәа ртәы еиқәдыршәон. Ашәҟәы ҟаԥшь анҵаразы иазгәаҭаз аԥстәи аԥсаатәи аҵиаақәеи еихшан гәыԥ-гәыԥлеи хкы-хкылеи. Ашәҟәы аҟны иарбахоит ахкқәа зегьы рботаникатәи, рзоологиатәи ҟазшьақәа, иара убасгьы иазааҭгылахоит урҭ ахьуԥыло аҭыԥқәеи рыҿиашьеи рхыԥхьаӡареи. Абри ҩ-томкны ҟалар алшоит абри ашәҟәы ҟаԥшь, ма томкны. Ишыҟазаалакгьы ахәҭақәа убыс иҟоуп, аҵиаақәа рыхәҭа, акәыкәбаақәа рыхәҭа, аԥстәқәа рыхәҭа. Иааидкылан иуҳәозар, Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь ианылоит 370 хкы инарзынаԥшуа аҵиаахкқәа, аха Савели Ҷаҭанаа иажәақәа рыла, иҷыдоу аҵиаақәа ршәарҭадара азҵаара ҳасаб азуны, дара иахьрызҳауа аҭыԥқәа шарбахо инықәырԥшны акәхоит. Иааидкылан иаҳҳәозар, Аԥсны изызҳауа аҵиаақәа рдунеи иаднакылоит 2190 хкы, урҭ рахьтә 83 аӡра иаҿу, уаҳа џьаргьы уԥымло ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь азы азакәан апроект актәи аԥхьараҿоуп иахьрыдыркылаз. Иара макьана аԥсахрақәа маҷымкәа иазыԥшуп, иалагалахоит ахарҭәаарақәа. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭа арҿиара азҵаара иахьазы иактуалтәқәоу иреиуоуп. Аԥсуа қыҭаҿоуп иахьеиқәхо, насгьы иахьеихаҳахо аԥсуара ахәышҭаара. Изеиԥшроузеи аԥсуа қыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа? Аӡҩыбжьа ақыҭа аԥсҭазаара иазкуп анаҩс ишәыдаагало анҵамҭа. Иахьатәи аамҭазы Аӡҩыбжьа ақыҭа иқәынхоит 230 ҵзы анхацәа, ауааԥсырала уҳәозар, 1100-ҩык ақыҭаҿы аус ауеит, 111-ҩык ашкол хәыҷқәа аҵара ахьырҵо абжьаратә школ. Иазгәаҭатәуп шықәсқәак раԥхьа азеиԥшҵараиурҭа аҟны акапиталтә ремонт шымҩаԥгаз. Араҟа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рзы иаԥҵоуп иманшәалоу аҭагылазаашьа аҵаратә процесс амҩаԥгаразы. Ишдыру еиԥш, ақыҭа аԥсҭазаара зегьы еидкыланы измоу, изызҳауа аҿар ахьыҳааӡо ашкол ауп. Абар ҩышықәса инареиҳауп Аԥсынтәыла ашколқәа зегьы рҿы еиԥш ҳашкол аҿгьы иаҳҭахуп изызҳауа аҿар ԥсуа ҵасла иҳааӡарц, рыԥсадгьыл абзиабара рыла ҳааӡарц, адунеи зегьтәи аҭагылазаашьа уадаҩ аҿы ҳара ҳмилаҭтә культуреи ҳбызшәеи мырӡкәа егьырҭ амилаҭқәа ҳазламаҷу ала ҳрылаӡҩамкәа, ԥхьаҟа изҳара ҳаурц азы. Уи азын ирылшо зегь ҟарҵоит ҳара ҳашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа. Маҭәарцыԥхьаӡа иҳамоуп ҳара ихаҭәаау аштатқәа зегьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан Аӡҩыбжьа ақыҭа афронт ацәаҳәа излаԥныз ала ааха ӷәӷәа аҭан. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылеит шәҩыла Аӡҩыбжьаа рыҷкәынцәа. Урҭ рахьтә ҳтәыла аиааира рхы ақәырҵеит 32-ҩык аибашьцәа. Аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи рзы аӡәырҩы алкаахеит аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыла. Ақыҭа агәаны иҭахаз аҵеицәа рыхьӡала игылоуп абаҟа. Иахьа шәалацәажәозар, ақыҭа асы ирацәоуп иҟаҵо. Иҟаҵо рацәоуп, аха еиҳауп иҟаҵатәу. Иҳагу рацәоуп. Ҳахәаԥшуазар, уажә иаҳҳәозар ҳазлацәажәо, ара ижәбоит аҷкәынцәа рбаҟа, ҳалаган, зны аҳәынҭқарра амчала ҳалаган, уажә ҳаанкылан ҳауп. Уи нас гха дунгьы ҳамазар акәхап, избанзар 23 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, аха макьана абыржәы иҳазымырманшәалац. Иахьатәи аамҭазы ақыҭа аҿиареи ашьақәгылареи рымҩа иануп уҳәар алшоит. Араҟа аус руеит анхацәа рымчала еиҿкаау ақыҭанхамҩатә наплакқәа. Аҵыҵындра ахьаадрыхуа анаплакы аусурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәоит 80-ҩык инарзынаԥшуа араион ауааԥсыра. Уажәазы араҟа еиҭарҳахьеит 7 гектарк инареиҳаны аҵыҵындра. Аарыхра акәзар, ахаҭабзиара акыр иҳаракуп, адгьыл арҵәыгақәа аларгалаӡом. Аусҭгылаҩцәа ргәы иҭоу рацәоуп. Аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп аус зыруа адгьыл амҽхак арҭбаара. Абра ишыжәбо еиԥш, абрахь абнақәа ижәбо еиԥш, абас абра абнара, абна иакхьан, ари аибашьра алагаанӡагьы иаурыжьхьан, Кәыдры рԥырхаган азыҳәан. Уи аԥхьа, уи ашьҭахьгьы нас 25 шықәса, 23, 24 шықәса ҵит, убри аҷыданы абна гылан иҟан. Нас абна рыцқьан, абра ишыжәбо еиԥш, раԥхьа нас ари атерриториа ижәбо зегьы, зегьы, зегьы 42 гектар ауп вообще. Абри атерриториа ахьынӡахьаҵанакуа 42 гектар ауп. 42 гектар уи зныкала аӡәгьы изымрыцқьаӡеит. Аха нас еицхыраашәа абас рыбзоурала, рџьабаа, нас напы-шьашәыла зҳәаз еиԥш, хы азыркын, иахьынӡааиз жәбоит иахьа. Еиуеиԥшым ауҭраҭыхқәа рааӡоит аиԥш зеиԥшу аҩбатәи анаплак аҟны. Иааиуа ааԥынразы акырпыжә ахьыларҵо 40 гектар адгьыл азырхиаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Араҟа арԥхарҭақәа рҿы иларҵахьеит хкы рацәала ауҭраҭых. Иазгәаҭатәуп ари анаплакгьы аусурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәо араион ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷым. Ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп зыҩаӡара ҳараку атехнологцәа рааԥхьара. Абас ала, ақыҭа Аӡҩыбжьа анапхгареи ауааԥсыреи рымчала маҷ-маҷ акәзаргьы аизҳазыӷьара амҩа иануп. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу аказакцәа рхеилак аԥҵоижьҭеи иҵит аашықәса. Иахьа ари арыцхә инамаданы аказакцәа рхеилак алахәылацәа аибашьра аветеранцәа гәыԥҩык аҳамҭақәеи амедалқәеи рыҭан. Ҳтәылаҿы иҟоу аказакцәа рхеилак алахәылацәа аԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы иҟоу абаҟа амҵан. Анаҩс 19-ҩык Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Донбасси еибашьуаз аветеранцәа рнапаҟны ирыҭан аибашьратә ҳамҭақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аказакцәа аӡәырҩы ҳаԥсадгьыл ахьчаразы рхы иамеигӡеит. Урҭ ргәаларшәара амырӡреи аветеранцәа ацхыраара рыҭареи рзы иаԥҵан ахеилак. Есышықәса ари амш аҭыԥантәи аказакцәа рыцазгәаҭаразы ҳтәылаҟа иаауеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Уаԥстәыла Нхыҵи Аахыҵи ахеилакқәа рветеранцәа. Есышықәса аказакцәа ара Аԥсны еибашьуаз иаауеит, урҭ ҳарԥылоит, насгьы иахьатәи ҳаамҭа аҟны хықәкыс иамоу, еиҳарак иаҳҳәозар, абри ацхыраара, ахымхацәа рганахьала ацхыраара. Аимадара ҳабжьоуп иахьагьы, нас уа иҟоу аҩызцәа, уа ара иалахәу, уа еибашьны иаақәаз ыҟоуп, аха иакоуп, аимадарақәа ҳбжьоуп дареи ҳареи. Амзараҿы февраль 14 бзиа иеибабо ирымшны иазгәаҭоуп. Зеиԥшыҟам ҽыӡгоуп ари амш бзиа иубо ауаа рахь уцәаныррақәа раартразы. Иԥшьоу Валентин имш азгәарҭоит иахьа. Ари амш иацу ацәаныррақәа еицеиҩыршоит еиҳараӡак бзиа иеибабо ауаа, зынацыԥ зыԥшаахьоу, иара убас уи аԥшаара иашьҭоугьы. Ари амш еиҳарак аинтерес зцәырнаго аҿар роуп, аха убри иан аныҳәа ақәра амаӡам. Агәаӷьра зцугьы мшны иуԥхьаӡар алшоит. Илона Қәҭлиаԥҳа ари амш аҽны лгәалаҟазаара шыбзиоу убаратәы иҟоуп. Шьыжьнаҵы лара дыззыԥшыз лыԥшәма иҟынтә аҳамҭа лоухьеит. Ашәҭқәа рдәқьан аҿы аус луеит. Ари амш аҽны ахәаҩцәа рзы иԥшӡаны ашәҭқәа реиҿкаара дазыхиоуп. иоуп. Дара рзын аизгара ҳаҿуп, абар, иааины азаказқәа ҳарҭоит, иҟаҳҵоит, ишҳзааӡогьы ус иргәаԥхоит, иргоит. Сгәы иаанагоит ари амш зегьы рзын иԥшьымшуп ҳәа, избанзар, зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа, аҷкәынцәа, аҭыԥҳацәа ирзаарҵо аҳамҭақәа иааиуаз зегьы иалырхуеит, ргәы хыҭ-хыҭуа ирыҵаҳәҳәоит еиҳа еиӷьу аҳамҭа. Иԥшьоу Валентин имш аҽны бзиа еибабо рцәаныррақәа аадыртуеит, рхы-ргәы иҭоу аибыҳәара ргәаӷьуеит. Ԥаса тәылақәак рҿы ари амш шәаҳәарала, кәашарала иазгәарҭозҭгьы, ҳаамҭазы ажәалеи ҳамҭалеи рыла ауп. Уи аамҭазы асалам шәҟәқәагьы зыҩуа убап, аха ари аныҳәа аҽны еиҳарак хырхарҭа зауа авалентинкақәа роуп. Дара рҭиуеит хыԥхьаӡара рацәала адәқьанқәа рҿы. Доусы имоуп алшара уи ажәақәа ахы анаҵыҩны иалкаауа ауаҩы иҭара. Дмитри Ажьиба ари амш маҷк дацәыԥхашьозаргьы, зегь акоуп бзиа иибо аҭыԥҳа лзыҳәан аҳамҭа ааихәарц иӡбеит. Иахьатәи аҳамҭа ашәҭқәа роуп. Иԥшьоу Валентин имш азын са бзиа избо рзыҳәан аҳамҭақәа асҵоит. Аԥсныжәлар рызегьы ирыдысныҳәалоит. Изеиԥшроузеи аныҳәа аҭоурых ҳәа азҵаарагьы шәызцәырҵуазар акәхап. Алегендақәа руак излаҳәо ала, Валентин ауаа ихәшәтәуан ауаҩы ила иамбо амчала. Убри иахҟьаны абахҭаҟны аҭакрагьы иқәшәоит. Иқәшәтәыз ауаа дырхадыршҭӡомызт, асалам шәҟәқәа изырыҩуан. Абахҭаҿы дзыхьчоз ауаҩы иԥҳа длашәын. Ахьчаҩ Валентин идыррақәа анеиликаа, диҳәеит иӡӷаб лашә длыцхраарц. Аҭыԥҳа лыла ианаба нахыс иаразнак Валентин иахь абзиабара лызцәырҵит. Ари ахҭыс лахьеиқәҵара змоу легендоуп. Аҵыхәтәан абзиабара зцыз Валентин ашьра иқәшәоит. Иԥсҭазаара дшалҵуаз идыруазшәа, иӡӷаб лахь абзиабара атәы зҳәо асалам шәҟәы лзынаишьҭуеит. Убри нахыс ауп ҳамҭак аҳасабала авалентинкақәа традицианы ианыҟалагьы. Лаура Ԥасаниаԥҳа ари амш аҽны илоуз аҳамҭа зынӡаскгьы дазыԥшӡамызт. Шьыжьнаҵы лыҩны ашә аҿаԥхьа абри ижәбо аҳамҭа ссир лзыԥшын. Лара илҳәеит асалам шәҟәы ҳәа акгьы шацмыз, дызусҭоугьы имаӡаны ишаанхо. Уи сиурпризуп. Сиурприз ҳасабала. Ааи. Иара ахаҭа иԥшьоу Валентин имш шԥабыдыбкыло? Уи даара бзиа избоит. Хымԥада ирацәаҩӡоуп иԥшьоу Валентин имш згәазымҭо ауаагьы. Дара рзы ари амш егьырҭ амшқәа зларылукааша ҳәа акгьы ыҟам. Атәылақәа руак ааҳгозар, Саудтәи Аравиаҿы ари амш зынӡаск иазгәарҭаӡом. Уи атәы згәалашәо ахараԥса изыԥшуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ацгәы еиҳау рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш шәшьуеит, ақәабаса баала еиуеит, анаҩс асы. Ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьазнагоу уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 3 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 0, ҽынла 2 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градуск, ҽынла 0 градус. Очамчыра уахынла 0, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, Гәылрыԥшь уахынла 0, ҽынла 2 градуск ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 2 градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Амшынӡы аҟәандара 7 градуск ыҟоуп. Уаҵәтәи амш иацзааит ажәабжь бзиақәеи аманшәалареи. Ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.